Mehmet Selam hocamızın Timaç'tan çıkan Ali Emiri'nin izinde. Çok güzel hatıralar. Nehir Söyleşi'ye en güzel örneklerden biri. Öncelikle bu kitabı tavsiye ediyorum. Hakikaten okumak lazım, istifade etmek lazım. O dünyaya vakıf olabilmek için. Çünkü burada birçok alim, şair, edip, sanatkar var. Onlarla ilgili hatıralar var. Böyle satırların altı çizile çizile okunacak bir eser. Biliyorsunuz her senenin sonuna doğru Eskader ödüllerini hazırlıyoruz. Bu sene de teklifleri almaya başladık. Bunlar geçen seneki ödül kitapçıkları. Bunlar da gördüğünüz gibi ödül teklifleri. Toplantıdan sonra birer tane alalım ve dolduralım 15-20 gün içinde. Sizin de teklifiniz olsun. Burada da Ekrem Hakkı Ayverdi'nin sevgisiyle alakalı bir broşür var. Toplantıdan sonra alabilirsiniz. Çok kıymetli bir sergi Ekrem Hakkı Ayverdi'nin. Onu da ilan etmiş olalım. Bir iki husus var, onları daha sonra ilan edeceğiz. Ama önce sohbete geçmeden önce, sözü Dursun hocamıza gelmeden önce bir kardeşimizin okuyacağı bir metin var. Konumuzla da alakalı. Ondan sonra başlayacağız. Ali Emir Efendi'den mektup. Mesmuatıma göre bugün fakir bir taksir hakkında Bağ-ı muhabbetleri namıyla tesmiye edilen Meclis-i Mübareke'de Mehmet Serhan Tayşi ile Dursun Gürdek evlatların tesis ettiğim kütüphane-i milletimden ve dahi tarihçi hayatımdan bahsedip hizmetlerimi haziruna nakleyleyeceklerdir. Hemen her iki zifran münevverimize müteşekkir olduğumu beyan ile kendilerine ve dahi cümle haziruna selam ve muhabbetlerimi takdim eylerim. Bizim kitaplara muhabbetimiz, haddi zatında ilme, irfana ve medeniyete uluya olan merbufiyetimizden neşet ediyor. Bu muhabbeti cümle nasıl telkin ve dahi tasfiye eylerim. Bu vesileyle bugünkü meclisi mübarekede cümle hazirunu hususan iki aziz hatibi Arif-i muhabbeti azim ile deraguş eylerim. Cemi cümlenizin zihni her daim açık, kalbi müreffeh, irfanı kesir, aklı bereketli, gönlü hüşyar ola. Cenab-ı Rabbül Alemin milletimizi cümle helaketten, felaketten, musibetten muhafaza eyleye. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Haşiye. Her ne kadar suretten ziyade sirete ehemmiyet veren biri olarak resimden hoşlanmasam da sureti fakiranemi himmet edip kadriye takdim eden sanatkarı Latif Ahmet Yakuboğlu evladıma da hususan selam ve muhabbetlerimi bu vesileyle takdim eylerim efendim. Berhudar olan Ali Emir Efendi. Çok güzel. Alkış. Teşekkürler. Bu hatırayı da bir sürpriz olarak hocama arz ediyorum. Kabul ederse lütfen. Eyvallah. Teşekkürler. Tabii biz müminlerin vefatından sonra da ruhlarının yaşadığına inanıyoruz. Ve inanıyoruz ki bu akşam da inşallah Hazreti aramızdadır. Belki de bu sohbeti tevessül ederek takip ediyordur. Şimdi sözü değerli hocamız Dursun Gürdek Beyefendi'ye veriyorum. Programı takip edecekler. Buyurun. Koyun biraz sahip. Yok. Açık. Biraz açık. Biraz açık. Çok Efendim hepinizi saygıyla, hürmetle ve Ali Emiri muhabbetiyle kucaklıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Ben takdim makamındayım. Onun için sözü fazla uzatmayacağım. Fakat bilhassa gençlere diyorum ki kitabiyat dünyamızın bu kadar önemli ismi olan Ali Emiri Efendi'yi hayattayken göremedik diye hayıflanıyorsanız, üzülüyorsanız hayıflanmayın, üzülmeyin. Çünkü canlı bir Ali Emiri var karşınızda. Serhan Tayşi Bey, evet, kendisi kabul etsin etmesin. Bu bir gerçektir. Nitekim onun kurmuş olduğu 1916 yılında kurmuş olduğu, yanlış söylemiyorum değil mi? Kütüphanenin kuruluşu 1916 yılında Nisan ayında Evkaf'a yazdığı bir dilekçeyle efendim Erzurumlu Şeyhülislam Seyyid Feyzullah Efendi'nin hadis medresesi
kendisine kütüphane binası olarak teslim edildi. Efendim, şimdi moda olan tabirle kurucu rektör diyorlar ya, efendim, kurucusu ve ilk hafızı kütübü Ali Emiri Efendi. İşte böyle kıymetli, değerli bir kitap hazinesinde uzun yıllar hafızı kütüplük yapan, hakikaten kütüphane müdürü ve hafızı kütüp ünvanını bir hakkın kazanmış olan, benim de sohbetinden çok istifade ettiğim ve etmeye devam ettiğim efendim Mehmet Serhan Tayşi Bey, günümüzün Ali Emiri Efendisi olarak bu akşam sizinle sohbet edecek. Arada ben de tereddüben bazı sualler tevcih edeceğim. Onun için sohbetimiz yeknesak olmayacak. Efendim, Fransızca tabiriyle monoton olmayacak. Renkli ve ahenkli geçecek Şerif Bey. Öyle bir sohbet yapacağız ki, gerçi şimdiden alametleri başladı ama Recep Hoca bile uyumadan dinleyecek. Öyleyse bir dakikayla da olsa şu şiiri takdim ederek başlamak istiyorum. Muhtaç isen füyuzuna eslaf pendinin, diz çök önünde şimdi emiri efendinin. Amit o şehri nur övünsün ilel ebed, fazlu faziletiyle bu necli bülendinin. İklim-i rumu gezdi 30 yıl taraf taraf, bir maksadıyla tab-ı nefais pesendinin. Yekpare nur olan bu kütüphane-i nefis, yekpare servetiydi bu alemde kendinin. Ecdadı pakimiz gibi vakfetti millete, hayranı oldu halk eseri bi menendinin. Ya fahri kainat, sen ifa et ecrini, divan-ı kibriyada bu şark ercümendinin. Dua cümlesi. Yahya Kemal'indir efendim bu şiir, Ali Emiri'ye gazel. Evet, muhtaç sen füyuzuna eslaf pendinin, gençler. Eslaf, geçmişte yaşamış büyük insanlar, alimler, hocalar, şeyhler, ehli irfan, ehli ilim demektir. Efendim, bu eslafın güzel sözlerine, feyzine muhtaç isen ki muhtacız, yapacağın iş, Emiri Efendi'nin önünde diz çök. Yani onun kitaplarından istifade et. Kütüphanesinin müdavimi ol ve onun yolunda devam et. Şimdi biz Ali Emiri Efendi'nin huzurunda diz çöktük. Ne mutlu alimlerin önünde diz çökenlere, alimlerin ve ariflerin önünde diz çökmeyenler kendileri çökerler ve göçerler. Tarih bunun canlı şahididir. Ulema, üdeba, şuera, füzela sayesinde bu memleket ayakta duruyor. İşte o bahtiyar insanlar kafilesinden biri de o bahtiyar insanların katıldığı kafileye Ali Emiri de çoktan katılmıştı. Şimdi onun hayrul halefi olan Serhan Tayşi Bey bize Ali Emiri Efendi'yi, kütüphanesini, bu kütüphanedeki hatıralarını, efendim Ali Emiri Efendi'nin eserlerini vesaire vesaire anlatacak. Dediğim gibi lafı açar kabilinden arada biz de bazı sorular yöneteceğiz inşallah. Evet efendim, 90 yıl mı oluyor vefat edeli? 1924, 2014, evet, 90 yıl. Evet, tam da yani bir asır olmaya 10 sene var. Yıllar ne çabuk geçmiş. Küllü etin garip, her gelen yakındır. Zaman geçiyor ama Ali Emiri Efendi eserleriyle yaşıyor. Hocam buyurun, bu konuda sizi dinliyoruz. Arz etmiştim ya. Sözüme Allah'ın selamıyla buyurmuş. Şimdi Ali Emiri Efendi'yi anlayabilmek için
yazmak için alıyor mu? Şimdi Ali Emre Efendi'yi güzel bir şekilde kemal yolcasında anlayabilmemiz için bir kere onun şahsiyetini biraz tebellür etmemiz lazım. Ortaya çıkarmamız lazım. Şimdi Ali Emre'yi edebiyatçılar alıyor. Güzel bir şair, büyük bir edip. 3 tane divan olan bir zat. Biraz böyle bahsediliyor. Şiirler okunuyor. Eserleri yapılıyor, çekiliyor. Mesela Ali Emre aynı zamanda bir tarihçi. Hem biyograf esasında bir tarihçi. Hem tabiat sayesinde bir tarihçi. Kadim kitapları olup ortaya çıkarma sebebiyle. Aynı zamanda Osmanlı ve Hayat-ı Şarkiyesi diye kendisini kaleme aldığı bir kitap var. Çok kitaplar var da tanesini söylüyorum örnek vermek için. Tarihi noktayı nazarından bu eser çok önemli. Şimdi ismini unuttum ama Yeditepe mi, 8-5 mi, yazı yine var. Yeditepe yayınları. Yeditepe yayınları. O muhteremden bu yılı Yeditepe'den aktarmışlar. Şimdi burada 5 tane doğuda şartlar, temel şehir, Diyarbakır, Urfa, Siirt, Hakkari, Van, Mardin, bu 5 tane temel şehir, kültür şehri, Arabi, Farisi, Türkçe konuşan yerler ve çok da Türk'ün bulunduğu. Çünkü benim burada Diyarbakır'da ahbabım var diye Türk'ü bir aileden adamın Abdüssettar Hayati Afşar'dı ismi. Afşar'ın Türklerine yani. Ali Emre de Seyit'ti. Türk değildi. Bazıları Türk propagandası yapıyorlar da şimdi duyuyorum. Yanlış bir şey. O Kürt'tü, bu Arap'tı diye içine giremeyiz. Sonra Abbas Yerimizi bildiğin durumunu görürüz. Falanca ilkinde Acem diyor. Yüzü kararıyormuş. Milliyetçi bir adam. Irkçı. Şundan da şu, şunda, bu bunda. Demiş ki en sonra kıraat-ı Kur'an kalmış. Kıraat edildi. O kim de demiş? Falanca da. Kim o demiş? Arap demiş. Falan demiş. Öyle yapmış. Doktora şey etmiş. Yani bu kadar da hasta olmak lazım. Yani bu yetişen milletler hakim oluyor. O zamanki milletlerin kültürlerin içine yetişmişlerdir. Şimdi kalkıp da bana birisi efendim Mimar Sinan şöyle, Mimar Sinan böyle derse ben kahve almam. Niye? Çünkü Mimar Sinan yetişen zamanda yetişenlere bir var. Denizler'e bir Barbaros Hayrettin. Denizler'e. Bir piri reis. Kitabı Aleyhim öyle. Ondan sonra sosyolojide efendim Kralzade Ali Efendi. Hukuk ilminde efendim Zembil Ali Cemal Efendi. Aslında en de hukukçusu. Efendim diğer kültür ilimleri yine hukukta efendim Hukuk Efendi. Bunları gökten inmedi ya. Hepsini bunlar kültür yetiştirdi. Osmanlı kültürü. Daha kültür Emevi, Abbasi, oradan Selçuklu'dan bize intikal eder. Nitekim Profesör Osman Turan Bey'in yazmış olduğu kitap Gençler Derneği'ni okunursa mevzu daha çok anlasın edilir. Daha güzel belirtilir. Çünkü orada diyor ki Türk Cihan Hakimisi Mülküresi tarihi diyor. O kitap okunmadan bu meseleler çözülemez. Ali Emre'nin bu yönde bu. Ve o zaman 1912 senesinde 1912 var. Abdülhamid'in Halil'den hemen sonra. O zaten muhterem efendim bu kitabı yazmış. Bu kitap bugüne kadar ele alınmamış, girememiş. Kendisi muhasebeci aleyhine, matematikçi, hesap adamı. Ve hesap adamının gözü görür olur. Bakmaz görür. Aynı mimar gibi. Mimar nasıl görürse hesap adamı öyle görür. Yanlış hesabı bulur çıkarır. Yanlış hesabı Allah'tan gelir derler bir şey olsa. Atalar söz. Burada bu ilde nasıl restore edilirse, ne imkanlara kavuşursa durumlara ne olur? Şimdi Osmanlı yük gibi duran o yerler, medeni kültürlü yerler ama o zaman için fakat iktisadi ekonomik sıkıntıları var. Nasıl kalkınır?
nasıl destek olurdu o bana buraya? Bunun projesine ilgili yazmış o kitaplarda vermiş. İşi bu tarafa boş mu bırakacağız yani? Demek ki bir devlet anlaması var. Yan yana İşkodra'da gitmiş orada ne yapmış? Hem şairleri tespit etmiş. İşkodra şairleri de Yunus'a doktora falan yapıldı hatta. Amerikan birisi geldi Amerika'da. Bir adamın çocuğu. Ben o zaman oradaydım. Yardımcı oldum kendisine. Doktora. O İşkodra şairleri hakkında. Hiçbir yerde bilgi yok. Mahalle gazetede bilgi çıkmış. Ayrıca bunları kesmiş. Ayrıca bir defter yapıştırmış. Defterden kitap. Ama şimdi bütün imanevi o kitabı gördü. İbret alemi. Öyle vasıfta böyle taraflar da var. İbret taraflar da var. Gördüğü kitabı kaydetmiş. Hem kafasına hem şeyine, önüne. Ne yapmış? Birçok kitaplar toplamış, değerli kitaplar. Üzerine ezberleyecek kadar geçmiş ömrünü bildiği için Katip Çelebi'nin geçmiş ömrünü meşhur, şimdi ezberleyecek kadar bildiği için kitap, o kayıp kitapların çoğu hafızasında. İvan Lügat'ı böyle bulmuştu, sadece ben değil. Şuurlu şekilde bulmuş. Ben bunu diyorum. Mısır'da, Hint'te, Bağdat'ta, Şam'da, Herat'ta, her yerde aradım diyor. Aradım. Bulamadım diyor. Meğer İstanbul'daymış. Sağlıklardaymış, Yarabaşı'ndaymış. İvan Lügat'ı buluyor. Hikayesi uzun. O hatırattan falan şey yapar da okursun orada. Şimdi anlatmayın ki. İvan Lügat. İvan Lügat nedir? En az 1100 sene ziyade kitap yazmak. Orada mesela 24 Oğuz boyunun tam listesi orada var. 24 tane. Başka hiçbir kitap yok. Bütün Selçuklu araştırmacıları, Osmanlı araştırmacıları, Türkmen şeyleri hep oradan çıkmış. Ve üstelik Suriye'de hangi şey var? Afşarlı var. Falan yerde kim var? Böyle yerde mesela koyun nerede? Kara koyun nerede? Ak keçi nerede? Kara keçi nerede? Bunları tek tek tespit etmiş. Bu ya bir bölüm. Kumandalar bir devasa bir kitap. Hem Türk ruhunun, Müslüman Türk ruhunun akışını göstermiş. Hem de büyük bir ufuk açmış. Müslüman Türkler böyle. Bu da deha bir adam. Bilmesi gereken bir adam. Kaç tane Mahmut? Yani Asaf İbni Asaf, Süleyman Aleyhisselam'ın veziri Asaf bin Berkiya gibi. Büyük alim tanımda. Ondan sonra da Alemiri nefis bir yazması var. Şey hakkında, Piri hakkında. Böyle namlı adamla toplamış hep. Sadece koleksiyon değil. Seçme koleksiyon. Pirinin eski dünya haritasında söylüyor. Hatta diyor ki, İbn Hüsası'nda ben diyor Hızır Aleyhisselam'la görüştüm. Bütün Akdeniz bana karış gezdirildi. Şimdi Napolyon açıklarında bir yer, akıntı var. Bu akıntının derinliği ne kadar? Kürevezenin derinliği ne kadar mesela? Mora yazmasında. Şu ne kadar, bu kadar. Bunların hepsini tek tek tespit etmiş. Bu kitaplar kirlisiz. Burada bir aleyhleri olmaz mı? Evet. Bu Divan Lügat Türkçe Arapça mı, Osmanlıca mı yazıldı diye soruyorlar. Arapça. Arapça değil mi? Arapça. Ondan sonra basın tıpkasını yapılıyor. Haberiniz olsun. Sonra efendim, yalnız bu tabii. Buna benzer çok kitaplar var. Bir kere asrın tarihin tespit bakımından ne kadar kronik varsa toplamış. Kronikler toplamış, bir araya getirmiş. Yani dergiler, mecmualar, eyalet sannameleri, vilayet sannameleri, Suriye sannamesi, Şam sannamesi, işte efendim, Bağdat sannamesi, Aydın sannamesi. O zamanki eyalet sistemine göre, sancaklara göre, o sancaklarda, o yerlerde kaç tane cami var, kaç kilise var, kaç havra var, kaç küçükbaş hayvan var, kaç büyükbaş hayvan var, ne üretiyor, ne tüketiyor, hepsi tespit edilmiş. İstatistik yapmak. İstatistik tabii. Tek başına. Abi tek başına.
gelmiş. 28'e kadar. Son cümle sallanmış. O da bırakılmış. Yani Evliya Çelebi. Onunla ilgili. Onu bir de bunu bulmuş. İçine koymuş. Ondan sonra benim Aşıklar Divanı'nın yani Bekayü'nün tarihçi aynı zamanda ya. Bekayü'nün tarihleri var. Onları tespit etmiş. Onlar bakmadan çok. Sonra benim divanlar var. Bazı divanlar şair olduğu için. Muhabbeti de olduğu için toplamış hepsini. Hatta öyle rivayetin ihaleyle satıldığını söyler bazı divanların. Saraydan birinin kitaplarıymış, adamın karşısına çıkmış. Efendim bunları bana bağışlayın istemiş. Ecdadının kitapları satılmasın. Bir kısmının parasını verin, bir kısmını da böyle bağışlayın bana yapalım dedim demiş. Aynen o şekilde ele geçirmiş. Cem Sultan'ın divanı var. Her yere kolay kolay bulunmaz mesela. Selçuk Şehzade'nin divanı var. Divancesi yani. Yani böyle biliyorsun divancı, Türklerine divancı deniyor. Türkler divan deniyor. Yani literatürde. Yine bu cümlede olabilir. Ali Emir'in edebi cephesi malum geniş zaten. Annesi babası bir kere kendisi bir ulema ve meşayih aileden geliyor. Şeyde var, pardon. Ulema ailesinden geliyor. Hem şair, hem edip. Hem Şerif Efendi'nin torunu bu. Hem Şerif Efendi büyük bir şey. Efendim. Şair edip sannamelere girmiş. Osmanlı dönemi şeyine girmiş. İnsanlar diyor. O şairlerin nesi var böyle topluyoruz şairlerin. Şuara Teşeri'ler. Şuara Teşeri'lere girmiş. Yani öyle meşhurlar ki Diyarbakır yöresini temsilen bunlar gelmişler. Yani böyle bir aile çocuğu, seyit kendisi. Ve yaptığı, aldığı terbiye sebebiyle Osmanlı Sultan'la ismi kalktığı zaman, geçtiği zaman ayağa kalkıyor, çekebildiğinde diyor. Efendimiz'e başlıyor. Böyle bir şey anlatıyor. Yani büyük bir sevgisi var. Tam bir Osmanlı çocuğu. Şimdikiler atıp tutuyorlar. Osmanlı'da, padişahlarla. Ya adam ölmüş geçmiş. O alemler avukatı yok. Bu senin deden ya, dedenin dedesi ya. Sen nasıl konuşuyorsun böyle? Allah var, bir sevap geç. Bırak. İnanmıyorsan hiç olmazsa şey yapma. Hakaret etme. Yanlış yapma. Yanlış yapıyor. Tartışıyor, tarih. Adam roman yazıyor, oturuyor. Efendim 2 teksin çarpıştı diyor. Teksin biri kırıldı diyor. Yoksa 2 aynı değer gelmiş bunlar. Ben Şah İsmail geliyor, Osman Tanrı'nı karşı karşıya getirebilir değil. Mümkün mü? Biri dünyayı fesada verir abi. Öbürü dünyayı nizama sokar adam. Alemir'i çok yönlerden bakmak lazım. Ve bununla ilgili bakın, Alemir Efendi ile Fuat Köprülü münakaşaları var. Bu sosyoloji tezi olarak yapıldı. Sosyoloji duruyor. Edip arkadaşlarsınız. Ben ilginizi rica ediyorum. Lütfen. Benim gözüm görse yapacağım. Bu tezi ben yaptım. Tabii dilimiz geçmiyor o zaman. Köprülü aileler var. Ben konuşamıyorsun. Cahit Tan yoldan bu işin içinde. Profesör. Bunlarla aralarında anlaşması kalmış. Kütüphaneye kadar geldi Cahit Bey. Profesör Otel'de adam tenezzül buyurdu. Fakirle görüştü. Eğer talebime yardım ederseniz de Murat Bey bir delikanlı. Bunu yaptırdım ben dedi. İlgilenir misiniz? Kontrol edin. Tamam dedi. Ben kaç tane mektup var karşılığında. Ali Bir'de, şey hakkında. Hatta son mektupları geçirtmek istemiyorlar. Ali Emir'in cebinden Sevda-i Hamd mecmuası çıkarmış. Bu mecmuada neşretmiş bunlar. Ondan sonra devamını. Ve bunlar hepsi seri toplu alındı, çevrildi. Transkribe değil ama, tercüme değil. Yapıldı. Orijinaliyle karşılaştırılması lazım. Yani sadeleşmesi lazım. İşte orada Fuat Köprülü net teşkili. Türkolojisi manisi, bilmem nesi, şusu bunu dediler ama net teşkili Ali'nin kültürüyle. Sen diyor Köprülüzade diyorsun kendine. Kıbrı'zadesin.
Dedim benim muhterem dostum, kardeşim, muhterem adam dedi. Sen nasıl köprü zannedersin kendine? Soyundan başına soy iddiası ederiz. Ne denir demiş. Efendim ne diyor Efendimiz? Çocuk kimin yatağında olmuş ona aittir diyor Efendimiz. Başkası soy iddiası edemez. Sade olması, erkek torun olması lazım. Kız torundan sade olmaz. Bu geleneği bildiği halde aksini yapıyor. Evet, bir takım adamlar, bir grup Türkiye'de fikir şaşkınlığı meydana gelir. Peki bu Kıblelizade yanlış bilmiyorsam damadı oluyormuş galiba değil mi? Köprülülerin. Kıblelizade. Onu ama öyle göstermiyor kendisini. Köprülüzade diye gösteriyor Ali Emir'in iddiasına göre. Ben yanlış anlamadıysam böyle anladım. Evet. Ve şu anda da mezarı Köprülü Külliyesi'nde. Evet, kubbe altında bizim Osmanlıca dersi verdiğimiz yerde Fuat Köprülü, gençler bilmez, Fuat Köprülü Türkoloji sahasında bir alim, dünyaca tanınmış. Köprülü sülalesinden geldiğini iddia ediyor ama Ali Emiri'ye göre Köprülüzade değil, yani o sülaleden değil, Kıblelizade diye bir sülaleden geldiğini iddia ediyor. Ve hocam yanlış hatırlamıyorsam Tarih ve Edebiyat Mecmuası'nda Ali Emiri Efendi'nin çıkardığı Tarih ve Edebiyat Mecmuası'nda Fuat Köprülü'ye bu konuda çok cevaplar vermiş. Aralarında fikir münakaşaları olmuş. Fuat Köprülü bir ilim adamı olmakla beraber 50'li yıllarda siyasete girdi ve Demokrat Parti zamanında Dışişleri Bakanlığı yaptı. Ve siyasete girdikten sonra bütün ilmi kariyeri de gitti demeyelim de bir sıkıntı meydana geldi. Mesela siyasette de pek başarılı değildi. Bizim Kıbrıs diye bir politikamız yoktur demeciyle zaten aleyhinde bir ortam teşekkül etmesine de vesile oldu. Mehmet Nuri Bey'in dediği gibi kendisi Köprülü Külliyesi'nde hemen yola yakın bir yerde yatıyor. Yani mezarı oradadır. O sülaleden diye. Evet. Kastımız yok. Tabii. Şeyimiz yok. Evet. Biz bir şey söylüyoruz. Ama biraz daha cazip şekilde söylemek istiyorum. Uyanlardan bir şey söylüyoruz. Heyecanla ya. Heyecan olmayan yerde ilim yok. Fikir de yok. Bir kafa olacak yani. Söyleyeceksin. Hakikat millet bilecek. Şimdi kim gider Ali Emir'i kütüphanesine o makaleyi çıkarır bakar. Bunu vatandaşın önüne getireceksin. Şartlar böyle gerekiyor. Adam okuyacak, bakacak. Ha, bu adam doğru söylemişti. Yani romanımsı hikayeleri yazarak falan yumuşatıp değişik şekillerde söylemen anlamı yok. Tarih bunu kabul etmez. Tarih. Ederse acayip bir tarih olur. Yani resmi tarih, Mehmet tarih dediği gibi böyle bir şey olur. Hakikat neyse bilinmesi gerekiyor. Hani biri böyle ya. Mesela Millet Tuvazi Müdürlüğü yaptığı sonra 24'lerde yazı yazıyor şeye. Evet, şer'i makamlara. O zaman bakılır bunlara bak. Diyelim ki falan yerden bir musluk çalınmış. Çeşme akmıyor. Vicdanname diyor bu dilekçeler. Size hiç vicdan yok mu ya? Ecdadının musluğu orada duruyor diyor. Paranız yoksa yeri ben vereyim, onu yaptırın oraya koyun diyor. Makama yazıyor bunu ya. Pervasız yani, kimseden çekilmiyor. Hiç. Talat Paşa'ya, sen nasıl satarız şimdi? Benim maliyeci diyor, defterlerim diyor, 20 kitap olacak, 16 kitap olacak da, senin diyor, 500 tane kitabın nasıl olur diyor. İnsan mı bu diyor, koca satar adam diyor. Ecdadını görmüyor musun diyor. 50 binlik, 40 binlik parayla koyuyor diyor. Ve herkes çekiliyordu değil mi Talat Paşa'dan? Yani herkes Tabii. korkarken, çekilirken. Kelle alan bir adamdı, kelle koparan bir adam. Hem böyle bir araya geldiler, tamam. Bitiyordu yani. Yok kesen. Herkese korkuyordu bundan ama bu büyük bir şey. Ve ahali bildiği şey. Herkes günde 2 gün sonra YouTube göndermiş. Hacı Hazretleri seni söylediği zaman gel, buyur. Ama Hacı'ya gideceğim, Gülsat'ı buraya getirme diyor bak. İmani onu görecek. Ya ben buraya getir, ben yarın görme hale gidiyor bunu bak. Türkçülüğün muhanesi diyorlar bana. Artık
kendisine var. Onları sineye çekmiş çoğunu. Ama hakaret tamiz olunca ağrına gelince kızmış mesela. Dedesinin şiiri de, kendi şiiri beğenmemişler. Şiiri de yapmışlar. Yani bir şey değil de. O da benim şiirim demiş. İnanmadıkları için küsmüş ya. Edebiyat meclisleri günlerce gitmemiş. Sonra özür dilerim bize gelmişler falan. Bulmuşlar onun divanında şeyini, dedesinin şiirini. Yani yok demişler, bakmışlar. Bununkinin olduğunu görünce doğru anlaşılmış. O da barışmış onlar. Öyle bir adam. Hocam bir kitap için Yemen'e kadar gittiği söyleniyor. O Tabii bir doğru. rivayet mi yoksa? Tabii, doğru. Hakikaten Kayıtlı. bugün bir insan Çemberli Taş'tan Besne kadar giderken bile düşünür. Yani uzak değil mi ama Şimdi Yemen. bakın bunun görevi Halep defterleri. O sırada. Halep defteri. Halep defterleri Oradaki. görevi. Orada İstanbul'da bir yazı yazıyor. Diyor ki Yemen'de mali bir takım şeyler var. Hususlarla anlaşılması lazım. Tam doğru. Ama orada da bir işi var. Kendi işi, şahsi işi de var. Emir çıkartıyor. Bu işi. Tamam diyor, git bak. Masraflarını kaydedecek. Bir deva yapıyor. Bak. Arapça biliyor, Farsça biliyor, Türkçe biliyor. Kürtçe de biliyor. Bir de bir rehber buluyor kendine. Yemen'e gidiyor. Hudud'a kadar götürüyorlar. Bundan sonra biz seni git demeyiz. Tehlikeli diyorlar, biz karışamayız. Askerler. Tehlikeli mi? Umurda değil mi? Ya şeysi var ya, peşinden mi koşuyor? Aşkı var. Aşkı başına vurmuş. Ondan sonra giriyor oraya, hemen şeyin önüne götürüyorlar. Ben şeyle görüşmek istiyorum diyor. Şey diyorlar ya onlar, ihtiyar kabine başkanlarına. Götürüyorlar. Hayrola efendi diyor. Hani ben falancayım. Diyarbakır firması. Halep defterleri. Burada bir muhasebe işleri var. Ona bakacaktım. Bir de ayrıca burada kitaplar var. Bir kitap varmış. Yemen tarihi. Birinciydi ben de diyor. Gösteriyor. Bunun bir suretini çıkardım diyor. İstersen aslını, istersen suretini sana vereyim. İncil'di sizde. Biliyorum, öğrendim. İstihbar ettim. Onu buna müsaade edin, birkaç gün beni ağırlayın. İstisna edeyim. Çekin bana verin demiyorum. İstisna edeyim. Asıl size kalsın. Kopyasını ben alayım. Yani gençler anlamayabilir. İstinsah edeyim dediği kopya edeyim. Yani oturup o kitap isterse 500 sayfa olsun, isterse 1000 sayfa yazacak. Şimdi böyle Ali Emiri Efendi'nin yanlış hatırlamıyorsam satın alamadığı ama istinsah ettiği kitaplar var kütüphanesinde. Bilmiyorum kaç tane var, çok var değil mi? Evet. Yani oturuyor yazıyor adam 1000 sayfalık kitabı. Yani işte ona istinsah deniliyor eski dilde. Yapan kimseye de müstensih deniliyor. Yani nüsha çıkarmak. Evet. Yani Osmanlıca derslerine gelmezseniz bu kelimeleri bilmezsiniz. Ben onu da söyleyelim. Yani Ali Emini anlamak için, Yahya Kemal'i, Mehmet Akif'i anlamak için bu lisanın bilinmesi gerekiyor. Aksi takdirde ıslahat-ı Osmaniye. Evet. Şimdi isimlerini de söylemiyorlar, söyleyemiyorlar. Derse geliyor delikanlı. Nerede okuyorsun evladım? Hukuk fakültesinde diyor. Söyle bakalım diyorum. Ömer Nasuhi Bilmen'in sizin konunuzla ilgili bir kitabı var. Adını söyle. Kimse söyleyemiyor. Yani kimse hukuku İslamiye ve ıslahat-ı fıkhiye kamusu hocam diyemiyor. O kelimeleri dahi telaffuz edemiyorlar. Halbuki İslam hukuk tarihinde aşılamamış bir eserdir. Eski Diyanet İşleri Başkanı Ömer Nasuhi Bilmen'in ve bunu da İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi basmıştır. Hem de Ömer Nasuhi Hoca'nın, merhumun dünya görüşüne zıt adamlar tarafından Hıfzı Veldet Velideoğlu gibi, Sıddık Sami Ot, Profesör Sıddık Sami Onar gibi herifler de o kitaba takdimler yazmışlar, ön sözler yani methedici sözler yazmışlar. Bu ilmin kuvvetini gösteriyor. Evet, bir kere daha söylüyorum. Ömer Nasuhi Bilmenleri, Ali Emirleri, Muhammed Hamdi yazıları, Mehmet Akifleri vesaireyi anlayabilmek için, o güzelliğin kitapları okuyup haz alabilmek için Osmanlı Türkçesi denilen bu güzel lisanı bir an önce öğrenmek şart. Lütfen bunun ehemmiyetini müdrik olalım. Aksi takdirde fezadan gelmiş bir adamı dinler gibi dinleriz. Bu lisan, bu kelimeler bilinmeyince Mehmet Nuri Bey yanılıyor muyum?
Niye işlemi tasdik etmiyorsunuz bunu? Tamam, peki. Peki efendim. Ben böyle kahire ordusu gibi araya gireceğim bazen. Kahire ordusu gibi araya gireceğim bazen.